Movimiento de Tommy Aranda. ¡Qué golazo! ¡Gol, gol, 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 gol! ¡De Boca! ¡Vaya latigazo que se ha sacado Tomás Aranda, que muestra una vez más su calidad, pero que hoy lo que le pedían muchas personas, que le decían, no, es que le falta definición, no, es que el pibe no sabe pegarle la bola, pues toma golazo, la manda al ángulo, la manda a guardar, para que lo grite toda la Bombonera, y especialmente una persona, la mamá de Tommy, que decía ser la persona más feliz del mundo cuando jugó. Imagínate con el primer gol en el primer equipo del Club Atlético Boca Juniors. Es el día de Tomás Aranda, el chaval que mostró desde el día 1 que lo pude ver en un superclásico de reserva, que era distinto, que era especial. Boca 1, Unión 0. Tommy Aranda.